Башкортостанда Бөтөрәсе милләт-ара балалар театраль фестивале үтте. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Бөтөрәсе милләт-ара балалар театры фестивалендә гран-при яулаган Рәми Гарипов исемендәге Беренче Республика башкорт гимназия интернатының Рәми театраль группаһы итәкчесе Әлфинә Минһажева. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Октябрьский калаһында үткән Бөтөрәсе театр фестивалендә балалар өчен үткәндә һеҙҙең ижади төркөм гран-при яулана. Ихлас күңелдән һеҙҙе ҡотлайбыҙ. Һәм бына был фестиваль тураһында тулыраҡ һөйләһәгеҙ. Ниндәй ижади коллективтар араһында беренселекте алдығыҙ? Тәүҙә положениены күргәс, мин әҙерәк ҡаушап ҡалдым, сөнки унда төрлө төбәктәрҙән, тип әйтәйем инде, ҡалаларҙан көслө коллективтар программала ҡатнаша икәнен белдем. Санкт-Петербург ҡалаһынан, Самара, Нефтекамск, Татарстандан битендә һәм үҙебеҙҙең Башҡортостандан күп кенә коллективтар барҙы. Шулай уҡ Нижний Новгородтан. Көслө генә үҙәктәрҙән килгән командалар, тимәк, сығыш яһарға үҙҙәренең теләген белдергән. Иң ҡурҡытҡаны нимә булды шулай да? Иң ҡурҡытҡаны Санкт-Петербург ҡалаһынан килгән коллектив. Сөнки үҙегеҙ белеп тораһығыҙ бит инде, Санкт-Петербург ул шундай мәҙәни ҡала. Мәҙәни башҡалабыҙ тигән исемде йөрөтә. Әйе, шуға барыбер нисектер үҙебеҙҙең көстәребеҙҙе туплап, барып ҡайтырға кәрәк тигән ниәт менән беҙ балалар менән Октябрьск ҡалаһына ошо ҙур фестивалгә сығып киттек. Был милләт-ара тигән статусы бар. Бына Татарстандан булды, тинегеҙ, тағы ҡайһы төбәктәрҙән был статуста аҡлап ҡатнаштылар? Башҡортостандан, Татарстандан. Милли телдәрҙә спектакльдәр тәҡдим иттегеҙ, тимәк. Милли телдәрҙә беҙҙең Татарстан, юҡ, милли телдә беҙ тәҡдим иттек, башҡорт телендә сығыш яһаныҡ, һәм Өфөнән, Татарстандан бер балалар коллективы татар телендә сығыш яһанылар, ҡалғандары рус телендә сығыш яһанылар. Ниндәй әҫәрҙе һайланығыҙ? Мин иҫләйем тигән Бөйөк Ватан һуғышы осоронда балаларҙың ошо ауыр һуғыш йылдары үткән тормошо тураһында әҫәр, тип әйтәйем инде. Был ысынбарлык әҫәрҙәрҙе мин ике авторҙан алдым. Ул Светлана Алексеевичтың «Һуңғы шаһиттар» һәм Жанар Кусаинованың «Улар килде» тигән әҫәрҙәренән мин үҙемә оҡшаған текстарҙы һайлап алып, уларҙы Ғазиз Әбдөлмәнов тәржемә яһап, эш башланыҡ инде. Был спектаклде әйтеп үткем килә, мин башта Осҡон халыҡ театры БГУ-ның хәҙерге Өфө университеты. Өфө университетының театр коллективы менән эшләгән инем. Беҙ ошо спектакль менән театральный Приволжье тигән конкурста ингәйнек 3 йыл элек. Һәм ошо спектакль юғалып ҡалмаһын тип, мин ошо спектакльде Рәми театры менән эшләргә булдым. Күп кенә яңылыҡтар индерҙем, шулай уҡ күп кенә персонаждар шулай уҡ өҫтәлде, матурлап, байытып ебәрҙем һәм минең уйлауымса был спектакль тағы ла яҡшыраҡ килеп сыҡты. Балалар үҙҙәре нисек ҡабул итте һуң был теманы? Башта был спектакльдә эшләгәндә уларға нисектер ҡыйыныраҡ тойолдо, сөнки тема бик ауыр. Һуңынан башта текст өҫтөндә эшләнек. Балаларға әҙерәк нисектер теге күңелһеҙ була башланы, сөнки улар балалар бит инде. Балалар менән эшләүе барыбер ҡыйыныраҡ, икенсерәк. Һәр бер текстҡа беҙ үҙенең фекерен һалырға тырыштыҡ. Бер ай тирәһе беҙ только шул текст менән эшләнек, һуңынан беҙҙең китте инде пластика, этюдтар һәм балалар шотып яйлап ошо спектаклгә керә башланылар. Башта инде төрлө шундай һуғыш темаһы тураһында һөйләшеүҙәр алып барылды. Уларҙың фекерҙәрен шулай уҡ фекерҙәр менән уртаҡлаштыҡ. Шундай ҙур ғына эш алып барылды инде. Был ғөмүмән Бөйөк Өңөрҙөң 2 йыллығына, ошонда 2 йыллығын билдәләгән йылда балаларға ҙур аңлатыу эше тип әйтһәк тә була, сөнки уларҙың быуыны тере ветерандарҙа һирәк күргән быуын тип әйтергә мөмкин. Шулай да һеҙ гран-при алғанһығыҙ, һеҙ еңеүсе булғанһығыҙ был ҙур фестивалдә.
жюри ағзалары ниндидер теләктәр, тәкъдимдәр еткерделәрме? Әйе. Ысынлап та без гран-при алырбыз дип уйламаган идек. Санкт-Петербургтардан нык куркканлыгы да аңланыгына. Аны шулай. Без спектакльдә уйнап сыккас, обсуждение булды бит инде. Мәскәүдән килгән абруйлы жюрилар үзләренең теләктәрен һәрбер коллективка yetkерде һәм безгә сират yetkәс, режиссер Анастас Валерьевич Кичик безнең спектакльдә карагандан соң шундай фикер әйтте. А сейчас давайте поговорим про искусство. Шул сүзләрне ишетү менән бөтен куркулар нисектер таралды. Балаларым өсөн һәм үземнең республикам өсөн шундай горурлык тойдым. Гомумән әйткәндә, ул безгә үзенең теләктәрен генә yetkерде һәм балаларыбызны бик нык күтәрде, мактаны. Чөнки ул шундай матур сүзләр әйтте. Менә һезнең ансамблегызда балалар бер-берен бик яхшы тоялар тине. Ундай хәзәт хатта профессиональ театрдарда ла кызганычка каршы бик кирәк осрай. Безнең балалар да үзләрен шул кадәр матур тотты. Безнең Башкортстан Республикаһынан, Өфе калаһынан Рами Гарипов гимназияһына баргандар бит инде. Матур итеп башкорт телендә һөйләшеп, аралашып, йырлар йырлап, искиткес матур итеп йөреп кайттык. Бу балаларның бер-берен шулай бәйләнеш булуы, бер-берен тоюлары ул нимәгә бәйле икән? Табышы гимназия интернатта уку, бергә яшәү, тәүлегенә 24 сәгать бергә булудан микән? Бик шундай һорау. Менә мин үзем дә гимназияны беттем. Бәлки, асыллап та ошо гимназияның мөхите безнең балаларны шулай итеп тәрбияләй дип уйлыйм. Гимназияның балаларын икенче балаларга караганда айырып була. Без гимназияда мана укыганда бик тату булдык. Один за всех и все за одного диләр бит инде. Менә безнең балаларда да ошондый мөхиттә тәрбияләйләр. Һәм безнең балалар башкорт рухына хугарылган. Уларның мин балаларыма барганда конкурска миләргә әйттем. Балалар гран-при алабыз, беренче урын алабыз, икенче урын алабыз дип үзегезне не настраивайте. Чөнки күреп торасыз, анда коллективтар бик көчле. Иң мөһиме без барабыз башкаларны күрергә, тәҗрибә алырга барабыз дип, уларны шундай нигә керттем инде. Тик үзегезнең башкорт булуыгызны, үзегезнең каныгызда башкорт рухы, салават каны ага дип онытмагыз. Сәхнәгә чыгасыз да һәм бөтен башкортлыгыгызны күрсәтеп кайтасыз. Һез уларга зур яуаплылык калган балаларга. Бәлки шул яуаплылык та уларны берләштергәндер. Бәлки. Бына әлеге вакытта мәктәп театрына зур игътибар бирелә. Ул дәүләт кимәлендә дип хата булмас. Чөнки Сергей Кравцов зур игътибар бирелә, махсус реестр булдырыла. Бына бу ни өчен кирәк? Мәктәптә һез улардан бит актерлар гына тәрбияләмәйсез. Ысынлап та бына безнең мәктәп театрында ла бит инде кемдер хирург булам ди, кемдер программист булам ди, кемдер нефтяник булам ди бит инде. Бар араларында сәнгатькә гашык булган балалар да, тик улар шулай башка һөнәрләрдә хайлайлар. Минем уйлавымча, театр түңәрәге балалар өчен бик кирәк. Ул балаларны нисектер истән үстерә. Менә миңа сентябрьдә килгән балалар май азагында бөтенләй икенче балалар булып чыга. Алар үзләрен бөтенләй икенче тоя. Алар нисектер менә сәскә ата бит инде. Менә ошылай. Алар үзләрен бөтенләй икенче тоя. Аларның һөйләшүләре лә аерылып тора бит инде. Сентябрьдә алар шулай оялсан гына килһәләр, май азагында алар шундый менә үзенә ышанган, шундый үзенә максатта яңа куйган балаларга әйләнәләр. Һәм шулай ук телдәре шымара, сәхнәлә үзләрен тотырга өйрәнә. Менә алар бит киләсәк буыныбызның җитәкчеләре һәм лидерлар, кеше белән аралашырга, һөйләшәләр, өйрәнергә һөйләшәләр. Ягъни бу мәктәп театры ул лидерлар тәрбияләү урыны дип әйтсәк тә була. Мөмкин улай дип әйтергә лә, мин һез белән килешәм.
Һеҙ вуздала театр түңәрәге алып барғанһығыҙ, мәктәптә әле айырыламы? Өфө университетында Осҡон халыҡ театрын етәкләйем 10 йылдан ашыу. Унда миңә киләләр 18 йәшлек өлкән балалар тип әйтәйем инде. Йәштәр киләләр, әйе. Һәм улар менән моны эшләү барыбер еңелрәк, сөнки улар аңлайҙар нимә эшләргә, бөтөнләй фекерҙәре бит икенсе, ә менә мәктәп балалары эшләүе ауырыраҡ, сөнки улар әле үҫеп итмәгәндәр, ҡайһы бер мәҫәлән уйҙарҙы, хис-тойғоларҙы еткерә белмәйҙәр. Барыбер дә уларҙың психик яҡтан ҡарағанда ла улар әле үҫмер саҡтары бигерәк ауыр саҡтар була бит инде, һәм ошондай ваҡытта балалар менән эшләп белергә кәрәк дип уйлайым. Уларҙың үҙенсәлектәрен дә белергә кәрәк. Әйе, уларҙың үҙенсәлектәрен дә белергә кәрәк. Минең уйлауымса, минең мына Рәми театрым балалары менән эшләүе килеп сыға. Мин балаларҙы аңлайым, аңларға тырышам. Улар миңә үҙҙәренең хис-тойғоларын һөйләйҙәр. Беҙ ошо эмоция тип әйтәбеҙ бит инде, шул эмоциялар тураһында һөйләшәбеҙ, хис-тойғолар тураһында һөйләшәбеҙ, һәм ана шулай итеп бергәләп үҫәбеҙ инде. Әйтегеҙ әле, нимәгә йәшәй ул мәктәп театры? Нисек финанслана тип әйтәйек, тураһын һорайыҡ. Хәҙер бына беҙҙең дәүләт кимәлендә театрҙар түңәрәге булдырылғас, гранттар барлыҡҡа килде бит инде. Алла бойорһа, 2-нче йылға мына беҙҙә грантҡа беҙҙең киләһе спектаклде бирергә булдыҡ инде. Быйылғы спектаклде беҙ үҙ көсөбөҙ менән сығарҙыҡ. Ата-әсәләргә рәхмәттер инде, шулай бит. Әлбиттә, ата-әсәләргә бик ҙур рәхмәт. Улар һәр саҡ мына башланғыстарҙы хуплап торалар. Хуплап торалар, әйе. Ҙур рәхмәт һеҙгә, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ, яңы гранттар һәм яңы гран-при яулап ҡайтырға булһын һеҙгә. Ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, мәктәп театры тураһында Рәми Ғарипов исемендәге 1-нче Республика башҡорт гимназия интернатының театраль группа етәксеһе Әлфинә Минһажева менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.